Biamono mwanju murigereria ase mambia bono nigongo koira ribaga ryo kubarigania ase TV ito ya Ndis TV ninga bwakire buya biamono sana nabontagete gwetega bwa sore ase nka yao ase mambia bono nabo igone ne jingongo nye chense ase ngencho yeri ngane ririkorwa ase Biblia ase mambia ririkorwa devotion engane nene turajiko batoko rigereria ase mambia bono nigera arwe ase gitabu kya Luka 15:2 chinke chiaye gochaka 11 hadi 19 no turabe tukurigereria ringana rinene bono tigango toire chingaki abarigereria toire chingaki asogosaba ase ngincho kwarigania omoikonya sao nyarako bakogotura kia tusabe nyaso itomuya mbia mono ase mambia ya bono na ende nigonko irari bageri nyasae yo gwakera mbia mono ase ngincho gwaturendire gwatoire ribagari abene tonyarako batogosanga n'abana bao abakena abanene abaturigeretie ase TV yaito ya Ndis TV mone nyasae ringana turabe tukwegera tigarire tobosero bone na chinkoro cheito abana ba abakena abanene bagwe na chinkoro na ande nyasae tonyoro gunchirerio konene kaba mona intwekere togochaka bono goikatwa korire kuna kuwesaba gweito goriso mwando Yesu mutori ito amen. Bono nabonaga nitosome umurigereria ase mambia bono amarika ya machenu akorwa ase gitabu kya Luka 15:2 chinke chiago chaka 11 riri kori nene nigori gotebanga Yesu okogwenia abantu 10 abarenge n'oborwere bwa ukoma. Yesu okogwenia abantu 10 abarenge n'oborwere bwa ukoma. Bono abarwaire aba nkaibarenge naende nkaibarwete biswali ya bono mambia ekogera bakumira namo na Yesu erinde anyare ko bagako bagwenia ogosomo konyene amariko ni yagoteba igochinse egere manye kugareya asenchire kogenda Yerusalemu Yesu ngwetarenge egati ya Samaria na Galili ekera ariko soa omuchio yomo akaumirana n'abantu 10 abarenge n'oborwire bwa ukoma bateneine are na barabwo bagakeriogi bakabura Yesu omonene tororere amabira agache kubarora akabatebya genda mweorokie asaba kwani kuba kogenda bagasibeka oyo mobo agache kororanga osibekire akaira na kamubaka Nyasaye ase yogiri nene akagwa asa magora Yesu akamuira neria ngambu ya mono nere n'umusamari orenge Yesu akabora tali bosi 10 basibeka barikianda nkaibare onde tanyorekane toiranete komo toge Nyasaye utatiga omogeni oyomo akamotebia tininogende okwegena kwao gwakugwenirie abana ba Nyasaye ringana nigori gocha yemo ase mambia bono murigereria ekero Yesu are gweta ase nchire yare gosoa ase omochio Yerusalemu Yesu niganyare toko bakagokora emirimo yarenge emiya mono neganga ya Yesu nigo are gweta ase ogoikera abantu bonsi ande nabo abantu bari koigweriogiria Yesu abande nabo bari kuborwa ribagari ogoikange Yesu ange goseba morore no komorra gwoka Yesu nigare gwete binyoro byonsi ase ngencho yogoikera abantu bonsi nonye bari batabwati ribaga basibire n'amarwaire igare gweta erinda nyare ko bagakumira namo na borobwo bono gae mambia bono yo minto morigereti Ndis TV abantu aba 10 nigo barengo borwaire mumanyete mono ekero omuntu rwarete nabo konyora usumbugete
oborwaire bwo ukoma mono ase bali mumanyete oborwaire bwo ukoma nigo bwarengo oborwaire obobe oborwaire obo muntu onde tayore goika omuntu ang'e noborwaire obo abantu nigo bare kobagwa babere ensemo ase eng'encho oborwaire obwo nigo bware kwambukira abana ba Nyasaye bono nigo bare gotenena ensemo barenge boka nabo bare koborwa noye n'omonto okobara noye n'omonto okobairania lakini rituko elimo nigo bakumerana noyore manyara oyo obwete ebinto byonsi biri bisinyete ense noyo Yesu Kristo bono abantu abaikomi konye bachandekire konye barwarire barenge n'obororo obonge batabwatondo okubakonya lakini nigo bakumerana n'omusacha oyo omukoro ku Yesu omwana Nyasaye ekeragweta nigo bakoigwa eriogi bagwaka eriogi bagoteba amaene omwana Nyasaye rero ndutagete tokorore erinde onyara kobakogotogwenya ringana rigia sana abana ba Nyasaye Yesu Kristo ekero mwaigwa ringana erio nigako barorera amabera ase kebunge ekio ase kebunge egi 14 akabatebia akabarora amabera akabatebia genda mweorokie ase abakuani kobakogenda bagasibeka abakuani barabya abana ba Nyasaye bari abakuani abagaka mbare bari kubekwa ensema bachorirwe batenete ase ensemo ya Nyasaye na ubari kurukwa ababani bairwe ribaga bare kororwa nondo wensi oyo bwate obokon nabwo banyate ko bakwaye guribaga bare kubekera abantu amaboko erinde banyara konyora obokonyi wono Yesu niga kubateria genda mweorokie ase ababani ekere mweorokirie ase bare erinde monyora obokonyi kobakogenda abana ba Nyasaye verse 15 kobakogenda kubaorokirie ase ababani omonenya abana ba Nyasaye bakanyara ko bagosibeka nigo barenge bonsi 10 lakini ekero basibeka bonsi bakagenda ekero bachiete oyo makanyara ko bagakoirana ekero anyata ko bagakoirana akanyara ko gakobeka marwaye inse asa magoro yabaorokigwa akanyara ko bakagoteba mbiye mono aseng'encho nanyorire ko bakingosibeka bono richibwa nyorete ase verse 19 iganyoteri chiu akamotebia tenenogende okwegena kwao wakogwenirie abana ba Nyasaye tenenogende okwegena kwao wakogwenirie abana ba Nyasaye emambie yabone ngiya ringana rinene tokwegera rigotoa moyo nonye mbono abantu mbaro bachandike ase ebinyoro nonye ndero iga abantu mbaro bachandike ase nyagitari abantu mbaro bataranyora namo neriogi rya Yesu abana ba Nyasaye anda sobogimo botomenyete na bikonyarikana abantu mbaro nonye baumeranire nerigana rya Nyasaye pato nonye nekero baumeranire tibaro chingenchende yose lyanyare ko bariko bakonya lakini rigereria omonto oyo mase bari 10 n'omonto oyomo ningare ngo Samaria omonto bwebisaku omonto taumanyete Nyasaye nero nyare to ko bagakoirana akanyara ko bagakoirana rimbiye mono ase mambie yabon na beko nyarekana asoro gendo ruko gendo igura abana ba Nyasaye na bera nyarika nura ase dini mwa Nyasaye na bera nyarika ninga ntira tole twensi kogenda asoro gendo roko genda iguru lakini abana ba Nyasaye tali twensi turagende tunyare ko batogoika ase orogendoro esabarie yoko genda yogoika Kanani abana ba Nyasaye bo ningite ko base mambie ase iguru yuborere wokoma nonye na stomenyeta stinka cheito abantu mbaro babwata amagana amange abantu mbaro basumbugete abantu mbaro barwarete abantu mbaro babwata amakongu abantu mbaro babwate aina yechingenzo cha makongu lakini abana ba Nyasaye kwanyora Nyasaye ogokonyira asenjira ya moche gwetira asenjira yende kwanyora Nyasaye kwasabirwa Nyasaye oise gonkonya asoborwire bwane ndwarete
tinkonyara koba kingokweba abande gwate banyasaye oise gonkonya no mwana onagende sukuru abande gwate nyasaye oise gonkonya nyono ne school fees abande bate banyasaye oise gonkonya nyono ne ndagera yokankoli abande bate banyasaye oise gonkonya so mwako nyuo chakiro ndende ombwere tinyi umera na marwaire andos ayina mangana ekonyarikana tugukwana asubugi mubu lakini ekero nyasaye anyare ko bakago tokonya twabwata twanyara ko batokweba ndori konyara ko batokweba ningambi ya mono aseri ngana riri nene kwanyare ko bakogosaba nyasaye gokonye abantu abange nabotore enamuneri y'abantu bari 10 banyate ko bakorwara asoburwere bwo ukoma abana banyasaye ntagitorigereria asemambie asinyasaye korusirie asinyasaye gokonyire obware nyasaye korusirie amangano na amange twasabire amangano na amange twabode nyasaye anyare ko bakago tokonya asobugimu amaene nyasaye terato tiga nyasaye otokonyire nyasaye ogutambukirie aliosi twanyare ko batogosaba amaene nyasaye otoiraneiri ninkirende togoteba asobosiwa nyasaye toire libagali abene toiraneri nyasaye mbiye mono asekera ringana asenge nchobogimobo chichallenge nchiro nabiko nyareka ni challenge chamarwaire nabiko nyareka ni challenge chebitina nabiko nyareka ni challenge chingenzo chinyinge chitogwetera asobogimobo lakini amaene ekero tokwira na asobosiwa nyasaye nyasaye nkoigwaro gusaba gwaito orioyomo igatebe tigwenga nigo mwarenge 10 amaene barikianda nkaibare biyamore abana banyasaye neri swali ntagetebwe bori mbarenga more ase safari yeye yokogenda asorogenda orwo kogenda igora abana banyasaye ntagetebwe bori riswali ase mambie yabono mbarenga tore ase safari yeye yokogenda igoro nere buyakero yomo oiraneri ogosaba kwao oiraneri ribori ryae mambiyeye oireri bagali omonto orioyomo onyarete ko bagakoirana agatebio monene mbuya mono nae manyara wankonyire konye asimbwate mechande menge muntu ndatari konyara ko bagakonkange lakini nyasaye akanyara ko bagakonkange akanyara ko bagagonkonya nanda maenepi nyasaye nabwate chinguru chokonya abantu bonse nyasaye nabwate chinguru asebalia bagusaba sokwegena nyasaye nabwate chinguru asebali bakoira libaga batali koira na magega baira libaga lyokorebo lyasobugima bwabo amaene nga nyasaye torusirie o nyasaye otokonyire pi digatoira libaga lyokoira ndimbi ya mono nyasaye nigare manyara nyasaye nigago tokonya nyasaye otokonyire pi emambie na irali bagali yabono mambi abaligeri baminto muligeri dia TV ya ndis TV libageri nyasaye naye natagetago konye naye natagetago ikanye nabikonyarikana emechando nere gwaete ira senga kintambe nabikonyarikana nabera abo burwaire nabikonyarikana namangana amangi kero kendo tali utabwana ndagero okolya nabikonyarikana tobwati asokuru na asogocha lakini asemambie yabono irari bagali omonto orioyomo onyate ko bakakoirana akairana erimbiye mono naye ligere lyango narakarenga kero kende koiranire magega okorichira otari kurigeria obosi bwa nyasaye abantu abange abora aboriri swali bono mabi kotwarenge 10 nkaibari kianda bachiete oyoma akanyara koba gakoirana agateba mbiye mono nabotoko babanga ase safari yokogenda igoro nonye na ase kanisa nonye na ase binyoro byeito amaene kero mwana nyasaye arairane eria kabere tari bonsi baratoke barabayikeranu mbali boka baligereirie amagani abo amagosa abo erinde baire libaga yokoira nerimbiye mono asa maganonsi nyasaye anyarire ko bagako bakorera igadosi asore erigere lyango amaene ntuli gusaba nyasaye anyare ko bakago tokonya ko kurara wokoboka amaene ntuli gusaba nyasaye kwanja koira chingaki kero kende bwebori amangana ali gwasabire amaene onyo monene
onkonyire pi ninkinta keire nkore imambie yabono mukige tambukiro murigereri imambie yabono imukige tambukiro asa mangana arionsi gwasabire utarairanerigwa imambie yabono Nyasaye ngukwiraniria ari ekerora imukige tambukiro kia bene urigereria Nyasaye bwara kurusirie urigereria amangano sigwasabire ande turairanirigwa machibu imambie yabono Nyasaye ngukorera machibu uriyo yomo ekero bachete bonsi 10 niga akete Nyasaye mbiya mono naye Nyasaye ngukonya ari naye Nyasaye ngugwara gusaba kwao to base gukumia ninga michando yangenjo kigwa eteire to base gukumia ninga maruire kigwa eteire semambie to base gukumia ninga makongu kigwa eteire hige lyobosi wa Yesu niga ari manyara Yesu niga akobogora kigurube cyonse nonye bali bangire Yesu niga akobaikanye tari gupagwa ingana linde lyonse Yesu niga akonya abantu bonse to base kurigere linga cy'abantu bagutamire to base kurigere linga cy'abantu bakwangire Yesu niga ari umusacha ugoika abantange bali batamirwe abana b'Nyasaye ekerongo kigukora asemambie yabono asenge njiye jidaike naye gucyaerire naye uryoyomo niga atebetigwenga okwegena kwao kwa nyade ko bako kuwenya naye asobogimobo tiga byonsi biri byambage gakware gokora origereri Yesu ama ene byonsi pi emechando yawo nige koera ama kangwonsi obwata asobogima bwao niga koera tigo mone Nyasaye anyare ko bagako bakonya naende ngakiende ketura omerane tuske bosio asenge nchyo kwegera devotion korende weboriri swali ande inche Yesu oyo anyare ko bagago nkonya ntaranyara ko baginkoirana nyare ko ba inkoirana limbiya mono asonsi ai Yesu anyare ko bagago nkorera tiganya saba isenie asenge ncho mwato togereire moire chinsa cheino nande mwato ligereirie asenge ncho buya bwa Nyasaye mbiya mono tiganya Nyasaye anyare ko ba gakuba sisenia asemambie tigato sabe omwanchwa omone Nyasaye nigona ireri bageri nako bakire sense yabono mambia esemo ya devotion twarigereirie ensemo yabali banyate ko baba korwara babwate ureri bwo ukoma bali 10 mone Nyasaye onsi ayibanyate ko baba gwetera obogimo bona bekorekana nga naintwe ninga mwanya bantu nabutomenya to nobogima bonge ninga bulia mbaro Nyasaye babwate mechando ashinga chiabo mbaro Nyasaye babwata makangu ao ande mambie na beko nyarekana mbaro Nyasaye bayigure lyogeri kero kende ko nyabatara umera ne lyogiriomo ya marika o Nyasaye korende twanora marika gotebininga asuryo nyatako gakwira na kaira ningambi ya mono Yesu niga nyatako bakomotebya genda okwigena kwao kwanyare kubago kugwenya na into mutware gusabe mambie mwani Nyasaye bayigureri nganeri obakonye kegima mwani Nyasaye emeroberi yabo yonsi ande konye bali babwate mechando obagwenye erinde Nyasaye baligerie bosibwao kabamo na intuko twachaka na ande bantu akorire aina asabire tyanya gwerso mwana gisukso motorie ito amen bia mono sana